Вай лоаме дукха гӀайгӀа, бала бӀаргабайнай. Вай турпалча къама дукха халонаш тӀалаьттай, хӀаьта дийхадац. Из гуш да вай историга хьежача. Хьамсарча даьхех къаста ханаш а хиннай. Цхьабакъда, бокъо йола цӀи баьккхаб вай дай. Цхьан цӀагӀара нах санна массане хьаорцагӀбаьнна хьакхеллаб гӀалгӀай мохк. Мохк хьакхеллача юххьанца дӀаболабеннаб баховш, хьалъяьй гӀишлонаш. Иштта хьакхеллай чурча гӀулакхий органа структураш а. Бакъда, зуламхошта дийзадац вай маьрша дахар. Дийшача наха, Ӏаьдала болхлошта, маьршача наха тӀакховда болабеннаб уж. Чурча гӀулакхий органашка болх бахаб къаман яхь йола къонахий. Даьхе бахьан ший дегӀ кхо ца деш са дӀаденначарех цаӀ ва милице прапорщик хинна ЦӀечой Мухьмада ИбрахӀим. ИбрахӀим сои зӀамига волча денз цхьана хьалкхийна, цхьана школе деша ваьха а ва. Дукха хана денз цхьана лела, зӀамига долча хана денз. ТӀаккха укхаза балха ара а даьлла, цхьана болх беш цу ОМОНе даьхкад тхо 6 шера. Цу 6 шера даьна-нанна дика воӀ вар, вежарашта, йижарашта дика воша а вар, новкъостал, дика новкъост вар. Дала гешт долда цох. Шийна тӀабилла болх дӀахьош а вар, ответственный вар. Гӏийла иштта балха арадаьлча, хьатӏабаьхка кегийчарна хьехар а деш, воккхачунга де дика ювца, зӏамигачунга салам ле, эздий хила, гӏиллакхаца хила аьнна къамаьл дора. Наха дӏахьехар дар, ший оамал дика йолаш вар кӏаьнк, Даьллахьа вар. Цхьана арадувлаш, цхьана рейдах долхаш, охране долхаш, цхьацца моттигаш лораеш, Магасе дукха объекташ лораеш цхьана хиннад тхо. ТӀаккха рейдовый мероприятеш, проверка паспортной системы, дукха хӀама дар. Кхерама хӀама тӏабеча, малейший хӀама хилча, хьо дӏахо тетта хьалхаваргволаш вар. Ший накъостий ларбеш а, накъосташка хам беш вар чӏоагӏа. Ше ца ларлур нах ларбур шийцара. Иштта цу хӀаман чӏоагӏа дика вар цу хӀаман. ЦӀечой ИбрахӀим ваьв февраль бетта 23-ча дийнахьа 1971-ча шера Нохч-ГӀалгӀай Республике, Бамут яхача юрта. Цар дезалий ялх йоӀеи кхо воӀеи хиннаб. ХӀаьта программа турпалхо дезалхошта юкъера зӀамагӀа волаш белгала хиннав. Да-нана хьаьнале къахьегаш, нахаца юкъара болаш баьхаб. ИбрахӀима да Мухьмад инженер волаш хиннав лесхозе, нана Ассиновски консервни заводе болх беш, дика болхло хилар белгалдеш, Сипсо-ГӀалий дукхача шерашка балха хьакъехьа белгалбола болхлошта юкъе цун сурт даьллад хьалтӀайха. Иштта хьинаре къахьегаш хьаьнал кхебу цар шоай дезал. ЗӀамига волаш, харцахьа воацаш дезаш вар, накъа лоалахой, балха болаш ца баьхка. Лоалахошта хала мишта ва зӀамига волаш. ЧӀоагӀа харцахьа вацар, цхьанна хӀаман новкъа вацар, е гӀеле увш вацар, цхьанна хӀаман новкъа вацар, харцахьа вацар зӀамига волаш. Дика вар, кхы хӀама дацар, бераш ловза а ловзар, кертара араваьнна цхьанна метте ца водар, цхьа къонах строгий вар. ГӀеле мичахьа бӀаргагойтаргьяр, строгий вар чӀоагӀа, даим ший кинижкаш йитар, Ӏамадойтар, ишколе водар, царна мишта дийша хьажар. Иштта Грозне дийша дӀабаханча хана тӀехьа а воацаш, йиӀигаш дийшача хана, кӀаьнкаш дийшача хана тӀехьа а ухаш, царна проверка йора, цхьа къонах дукха дийша вар, депутат волаш. ЙиӀиг са йоккха, йиӀиг елла са. И йиӀиг депутат йолаш яр Грозне. Анисим заводе адвокат йолаш яр йиӀиг. Ши кӀаьнк, йиӀиг долаш, Грозне ший марваша вийча елар из. Где-то в 77-м году в школе первый класс дийша ваха, в 87-м году школа яьккхар цо. Школа яьккхачул тӀехьагӀа, вай Серноводске яр вай, Серноводске яр техникум. Цига дийша, цул тӀехьагӀа, дийша ваьнначул тӀехьагӀа, балха а этта, ППС балха этта, университет яьккхар цо вай. Местный университет из яьккхар цо, дийшар цо. КӀаьнк бакъда, аз хьалкхувш, сона хьалхашка хьалкхийна саг ма вий из. Обязательно. Из тха семья да, луш дар из. Воккха вар, воккха вар, зӀамига вар, зӀамига вар. АьрдагӀа кӀаьнк вар, бакъдар аьлча. Как все, аьрдагӀа кӀаьнк вар. Но послушный был. Дийша, во дийшацар, дика дешаш вар. Дика дешар. Дела, нахаца тарлуш ма вар из дика. Нахаца, новкъосташца, тхона хӀанз цӀагӀа наьна воӀ вар из, даьна воӀ вар из, тхона воша вар из. Ха дӀайода, дезал кхув. ИбрахӀим чурча гӀулакхий органашка болх бе ловча, эскаре Ӏамал де вода. Цигара цун цӀи вича аьттув боал чурча гӀулакхий органашка МВД балха отта. Бакъда, дукха ха ялалехь, ЦӀечой дезал Баххий ша оалаш ма хиллара, шин кога тӀа ура эттаб аьнна хаьттача хана, нохчашка тӀом этте, шоаш хьа мел де хӀама дуташ, рузкъах, бохамах, балхах байна, арабала безаш нийсбеннаб, ше долаш дола хӀама дита. Бакъда, дика нах бахьан долаш царна Ӏе фусам а нийсъеннай шоай мехка. Технике вахана, и технике чакхъяьккхача, арме вахар. ТӀаккха арме дӀавахале кехаташ чуделладар цунна, технике чакхъяьккхача дӀа институте. Нефтяной институте чуделла кехаташ дар цунна. Е институт заочно муьлхарга яьккхар цар, е педагогически яьккхар, е цхьа институт чакхъяьккхар цунна. Дигар сразу техникум чакхъяьккхача. Ӏаьдала балха ваха безам болаш вар чӀоагӀа, зӀамига волча дийнахьа вар. И вар Ахьмад вар. Ма духхьал Ӏаьдала балха ваха безам болаш бар уж. ЧӀоагӀа безам болаш бар Ӏаьдала балха ваха. Шаккха вар Ахьмад, ИбрахӀим вар. Арме вигар дехар, тхов тиллаш воаллар из цӀагӀа. Тхов тиллаш воаллаш арме тӀакхайкха вацар. Юха сразу повестка яьр наӀара тӀа, Ачхой-Мартанера хьа. Повестка еча Ӏовелар, повестка яьнна шийга елар, ше дӀатӀаваха веза аьнна. ДӀатӀавахар, дӀатӀа ма ваханехь цар, цигара дӀавигнай инженерски войска, дӀавигнай Москва. ДӀа а вигна, тӀаккха тхо массо метте хьожа Грозне Ӏодахар, Грозне кӀаьнкаш цига варий. Юха даха Ахьмад арме вар цу хана, Руслан цӀавена вар армера. Юха даха хьажача, мел йиӀигаш яхар сех аэропорте. Яхача дӀавигнай. Иштта юха дӀавигначул тӀехьагӀа ешар мовлат. Мовлат ешача, и ма дурий дӀавигнай арме виш. А кхун мовлат ешача дӀавигначул тӀехьагӀа ешар мовлат. Иштта вахар арме. ТӀаккха арме волча хана кехат хӀама яздорий шо? Дера яздора, кехат ма яздора, со балха ма ялий консервный заводе, Ассиновке. Хьалхашка телевизор хоттаденна, товел вехаш вар аз, сурт тӀайтар. О, это хорошо живёт, я, бачкаш. Дика Ӏаш ва хьа кӀаьнк, олий. Арме служить дир. Даьла дика ва олар, дика ва олар. Техникум дика ва олар. И арме волча даь-нана елар. Юха отпуске ваийтар тӀаккха даь-нана елча. Отпуске веана, цхьа кӀира даьккхина, юха дӀавахар арме. Хьа цӀа ваийтар. Иштта вар ИбрахӀим. Дика вар, деца, неца, и воккха тха цӀен-да и велча да. Кхы ваха ца вехаш велар. ЧӀоагӀа тӀера вар из ший даьна. ХӀокху шиннел дика вар. Ваш бац цун, делахь ИбрахӀим массаьрца дика вар, йиӀигашца массаьрца дика вар. А саг яле олар аз. ЦӀа массо а юха ма яйий тхан, цхьа хӀума хьаарадаккхар, цӀа дохан мара ваха. ЦӀа мишта, саг мишта яьннав олар, цӀа ца хилча. ЦӀа а даьлча, хьаьша баь тӀаккха яларгья саг олар. Тхо укхаза 95, первую чеченскую кампанию, 95-м году укхаза хьадаьхкар тхо Буматара, Бумат юха а яь, Салди чу а баьхка, тӀом хьайна цигачара хьадаьхка, укхаза обосноваться даь, укхаза дахаш да тхо хӀанз. ЦӀечой дезал ГӀалгӀай мехка баха йишача, программа турпалхочун юха а аьттув бола МВД балха отта. Цхьабакъда, зӀамига болча хана денз цунца лийнна новкъостий ОМОНе балха. Ший новкъосташта тӀера хилар бахьан долаш, из ОМОНе царца балха аравоал. ЦӀагӀарча наха саготдеш хиннад, чоалхане ха латтар бахьан долаш, ИбрахӀим цига балха вахийта. Бакъда, цо даим оалаш хиннар да: цкъа ваьв, цкъа вала везаш ва, мохк бахьан са Ӏадал кийча хиннав из. Ну, цу хана чӀоагӀа кхераме ха яр. Цхьа араваьнна дӀаваха а, массанена хьо мича а, бакъдар чӀоагӀа форма Ӏояьккха сагах кхеравала тха хӀама да а дацар. Но по форме дале а, наха хӀама хой тхо мича да, фу болх беш да деррига. Цудухьа выходной дале а, со вале а, ше вале а, цхьана хургдолаш дий, вӀаши лардеш хьожаш вар чӀоагӀа. Совместно болх беш хӀама ма дарий дукха. Иштта хӀама нийсделча аз йоах хьога, цхьа иштта герз кхета долаш хӀама моттиг нийсделча, шийца бола накъостий тӀехьа тотте ше хьалха волар, ларле волар. Ну, болх ха а ховра цунна, болх ба а ховра. Цу иштта хӀама дийцача цхьа са тӀехьа кхувш вар со хӀама. Бусалба нах шоайла тӀера болаш хила беза. ХӀаьта ЦӀечой дезал нахаца юкъара болаш, гаргало лакхача боарама лелаеш хиннаб. Оалаш ма хиллара, гаьнарча вешийла йихар лоалахо тол. Уж шоай лоалахо бахача нахаца къаьстта йоккха лелаяьй из гаргало. Уж бахача юрта цар хинна лоалахой хӀанз тӀехьа царца хьоашалгӀа леладеш ба. Цхьан юхе даьха да тхо, чӀоагӀа дика кӀаьнк вар, Даьла къинар. Цхьана хьалкхийна вай бараш, ераш цхьана хьалкхийна ба дезал. ВӀаший юхе юкъе карт йоацаш Ӏийна да тхо. ЧӀоагӀа дика кӀаьнк вар ИбрахӀим. Из миччахьа духьалкхийтача, тӀера Ӏогалвеле, фу деш да шо, фу да мала да аьле, хаттанза Ӏанзар. Иштта чӀоагӀа дика кӀаьнк вар. Ала хӀама дац. Хилар-кх царна из, хӀама хац. Шо даха моттиге дукха шоана бӀаргал хьалкхийна кӀаьнк ва-кх из? Даьла хьай ва-кх, дукха чӀоагӀа бӀаргал хьалкхийна дика кӀаьнк ва. Масала, хьа шоана новкъостал хӀама эшаш хуле, цу гӀулакха мишта вар из? Ва, Везан Даьла, ма тӀех аьнна вар-кх из. Цу гӀулакха хьона хьа дезаш дола гӀулакх, дӀа тӀадихьа гӀулакх дергдолаш кӀаьнк вар-кх из. Хьаькъал долаш вар, дика вар. Ала хӀама дац, чӀоагӀа дика кӀаьнк вар. Дика кӀаьнк вар, дӀай-хьай вай дӀачу, хьачу лийнна да-кх, нагахьа санна царна гӀулакх де дезаш хиле, царна вайна гӀулакх де дезаш хиле, вайна иштта цхьа хьай-сай аьнна хӀама доацаш вӀашка Ӏийна да-кх тхо цхьана. Семья, да дика ва, нана дика я, хаза дика бар. Из ваьча хана кхаъ баккха хилар со дега. ТӀаккха аз аьлар, кӀаьнк ваьв хьона аьнна. Из аьнна, едда араяьнна хьаера со, эхь хетар сона цунах. ТӀаккха кхы а цхьа ха яьннача хана ахча дахьаш хьавена сога. Хьона воӀ, сона кхаъ Ӏа аьннадаларе, аз дукхагӀа лургдар хьона аьнна. Иштта цхьа чӀоагӀа хьанал бохкаш дика нах бар ераш, Даьллахьа, ала хӀама дац. Са сай гергарло ма йоаллий агӀарца. Тха къонахчун гергарло яр а, иштта чӀоагӀа дика нах бар, чӀоагӀа ала хӀама дац. ЛоалахӀа цхьана Ӏийна а да дукха шерах. Дукха ма йий вай цига яккха да. Юкъе карт йоацаш Ӏийна да-кх тхо цхьана даьха. КӀаьнк дика кӀаьнк вар, ала хӀама дац. Вай цунца лелаш вай вар, 18 шу кхачача хана. Дов дӀаваха Украине ший даьхой болча. Цига авари яь виъ вийна, цӀавера мотоциклаца дӀаводаш. Цхьана лийнна вар ер шиъ массахана а. Е ИбрахӀими, из Мухьаммади шиъ цхьана чӀоагӀа цхьана лийнна бар. Миччахьа дӀай-хьай уж бахача а цхьана мара болхацар. Из ер дӀакхайкар, из хьакхайкар, иштта цхьана лийнна ба ераш. Дешача хана школе чӀоагӀа дика дийша кӀаьнк вар, хаза, хаза хьаькъал санна чакхваьнна. ИбрахӀима новкъосташта цох лаьца дувца хала дале а, цар доккхал деш дувц уж шоашта тешаме вола саг уллув хинна хилар а. Уж каст-каста болхаш боагӀаш ба ИбрахӀима нана йолча зерат де, цун бала байбе а. Программа турпалхо бегаш бара чӀоагӀа тӀера хиннав. Дукха да цох сакъердам дувца хӀамаш. Голландский лаьтташ, короче, бассейн, пустой бассейн, высотка. Цхьа хӀама яц цу тӀа дӀалуш ен. Буйсан обстрел йора. Къинагара хьатӀа ота вохчаре, огӀар гӀазкхашта огӀар. Цу гуда Ӏоховш, до этого кхычахьа хилар. Цу буйсан виъ вутха гуда Ӏоховш. ХӀанз дагӀа дезаш да вай, яр Ибрашка. Сом ял вац, фу да ва, сонца хьавала, иккха вар. Да вац, ахса юрт чу ва, беллу хьажа ва. Бела, ина кӀаг баккха ветар. Аз фу да вала, хов да, фу да ва, сан. Шийна чу хала кӀаг баьккха, ший лор де. Ӏаьржа лужий йолаелар хьаетта. Да, юххе цхьана цӀувтторг сага чу хьатӀавода. Короче, кхаьна дӀа а бетта, кӀаг баьккха, полностью чу вайзар тхо. ЦӀа тхо вола тхо. Ер вар тхо цхьа накъост, мужичар. ТӀаккха спалка цхьаъ я тхоашниг. ТӀаккха из тхоца Ӏовижа, здрасте, ну, те Ӏовижа, тхоаш Ӏовижа, юкъе вижийта аьнна волавар вож. Короче, юкъе ца вож, эккха а, Ӏовижа тхоаш, Ӏуйранна цхьа самдес, хьа во из долаш, расал. ТӀаккха хьа метта ваьлча, полностью хий дукха тхоаш, хий чу. ДогӀаш, из да, гуд, а чу дигӀа. Ала самукъ де чӀоагӀа дика Ибрас. Ну, фунна хало хилара, мала хам хилара ди, велар ди, дӀасадоалар аз. Вай мехка ишколашта наьха сатем лорабаь мохк бахьан са дӀаденнача болхлошта хетаяь дукха мероприятеш дӀакхухь. Иштта ИбрахӀима цӀерагӀа а хул цу тайпа мероприятеш. Цига боккхача безамца ух цӀийча дезал а. Добрый день, уважаемые гости, преподаватели, гимназисты. Сегодня у нас в гимназии проводится акция памяти Ибрагима Цечоева, погибшего 21 июня 2004 года. Приветствуем всех участников и гостей нашего мероприятия. Согласно сложившейся традиции, мы, 7 «Б» класс гимназии номер 1 города Карабулак, каждый год чествуем героя Цечоева Ибрагима Магомедовича. Как горько нам стоять у обелисков и видеть там скорбящих матерей. Мы головы свои склоняем низко, земной поклон за ваших сыновей. Считайте нас своими сыновьями, считайте нас своими дочерьми. Детей своих вы в битвах потеряли, и все мы стали вашими детьми. Шумят под ветром сосны вековые, горят цветы невянущим огнём. Вам, матерям героев всей России, свою любовь и нежность отдаём. Маме, которой посчастливилось родить такого сына, которым гордятся все, которого чтят все. Маме, которая достойно, не щадя своих сил и здоровья, вырастила человека, который является примером нам, молодым. Маме Цечоева Ибрагима посвящается танец «Юность». ветром задуло костёр, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась будто из плена весна, по ошибке окликнул его я. Друг, оставь покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мёртвые нас не оставят в беде, наши мёртвые, как часовые. Почему всё не так? Почему всё не так? Вроде всё как всегда. То же небо опять голубое, тот же воздух, тот же лес и та же вода. Только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Любовь к отчизне, совесть, долг и честь здесь сыновьям внушали с колыбели. И прежде чем учили пить и есть, о мужестве им песни мамы пели. Любви достойнейшая мать, не пожалейте времени, побудьте с ними, целуйте руки, они ведь вас растили. В тот день из дома ушли многие, вернулись не все. У 80 семей был траур, и на второй день из 100 семей переживали горе из-за своих тяжело раненых близких. Мы бы хотели попросить Мустафу Магомедовича, учителя истории и религии, сделать дуа за Ибрагима и за его товарищей, которые погибли, выполняя свой долг, а остальных искренне поддержать нас в этом. ТӀехье эшаш я, бакъда ИбрахӀим саг йоалае кхоаваь вац. Цун лайнар кхоачаш хиннадац. Дезал бийций а, цун цӀагӀарча наха ИбрахӀима тӀера сагӀа лу, иштта цӀаккха а хана чухь а дегчура дӀавоалац царна из. Цо дита дикаш бахьан долаш, даим наьха дегчухь ваха висаргволаш ва из. Амал дика йолаш вар вайна ИбрахӀим, Даьла вар, лоалахошца дика вар. ХӀанз тхо Китий юхар, тхона юххьа Ӏийна уж, Шовхало, Китий я уж. ИбрахӀим волаш вар из саг. Оцу сага оалар сога, оцу кӀаьнка бе йолча сага ма ялийлахь. ЧӀоагӀа дика кӀаьнк ва хьона, дикаяр ялийлахь цунна, Ӏусман, Ӏусман вар из. Дикаяр ялийлахь цунна сага, оалар, дика кӀаьнк ва хьона. Хьо чувоагӀаш бӀаргавайча, дӀа-хьа дӀа а хӀоттий лаьтта наькъа тӀа, дӀа чу ца волаш саг чувалац. Бийрашна шийга елча копейка ло цо, ха гӀийбалаш болчун, баь воацача бийрашна. Дика кӀаьнк ва хьона, цунна дика саг ялийлахь, оалар сога Ӏусман. Тхона юххе баьха Шовхало уж. Дика нах бар. Дукха везар массанена а. БӀарг кхайкаболаш ва, телефон тугаш деттадар. О, вай, чӀоагӀа хаза ва яхаш. Иштта нахана дукха везаш вар, лоалахошна дукха везаш вар. Хьона цхьа хӀума хилча, хьона тӀакхочий, ваха вон цу накъостал дергдолаш вар. Даьла Къуръан вар, дика вар. Хала ханаш яр, обстановка во яр, техника яр, хӀанз-м кӀезига болх хьабе кагийча наха атта йолаш санна хет сона. Техника я, кӀезига желани хилча хьабе болх а ба. Цхьа хана хала ха яр, хала ха яр, техника ца хилара, е цхьа ший тайпара ха яр-кх цу хана хиннар. Байначарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба царех. 2004-ча шера вай мехка доккха зулам эттад. ИбрахӀим цу дийнахьа балхара цӀагӀа хиннав. Из унзархо-м шийна хезача, цӀаккха хӀама ала ца еш, из вода зуламхошта духьал. Бакъда кхы чувоагӀац. Ӏуйранна балха вахар. Аз аьлар: «ИбрахӀим, хьо сийсаз бе, Ӏуйранна цӀа ма ца вена, хьонца бе цӀа ма ца вена, хьо юха хӀана вода Ӏа?» — аьлар аз балха. Хьаийца шийна хӀама кхаьлла, юха балха ваха кийчвелар. «ХӀана вода хьо балха?» — аьлча, «Усилени ю тха», — аьлар цо. Юха, тӀаккха ма гӀо, аьлар аз, хьо ваха везаш ца хилча, хӀана вода хьо? Са дӀа а хьайна, хӀа, хӀа, ваха веза, аьлар. Юха балха вахар. Балха вахача, цу кӀаьнкаша хьадувц, комарш яр яхь, генаш тӀа. ХӀанз цига вар-кх и кӀаьнк, чу болх беш вар и кӀаьнк. Хьал сурташ хьалтӀайоахача. Цу кӀаьнка дийцар сона, хьа, комарш яр яхь йохкаш. Вале, аьлар яхь, шийга хьалтӀа а ваьлла, комарш яхь. ТӀаккха ший комарш яхар яхь, и комарш шийна тӀаккха, и дӀаводаш хилар, дӀаболх хилар. ТӀаккха Тимур, Тимур цунца балха вар. Тимура ириска а елла, цунгара шийна лимонад хьа а эцна, цӀий а мелла, Тимур хила ваха везаш верг дӀа. Ша вода Тимур хьона метта аьлла. Уж дӀаболхаш, цаьрца дӀавахана из. ДӀавахана йоах иштта. Буьйсанна Наташа телефон телхар, телефон телхача аьлар: «Тхо на помощь догӀаш да, — аьлар, — Карабулаке. Ара ма, цӀагӀара ара ма довлаш. ЦӀагӀара ара ма довлаш, — аьлар, — на помощь догӀа тхо Карабулаке». ЧӀоагӀа тӀом бар укхаза хилар, чу етташ, чу етташ. ОМОНе яхар со. ОМОНе яхача, хӀанз хьа цӀа кхочургболаш ба, аьлар. Юха больнице ба, аьлар, лазабаь хьабаьхка, хьабаьбаь кагий нах. Цига яхар, цига яхача, бац, вацар. Юха хьалъяхар со Русланага. ЦӀагӀара хӀамаш арайоахаш бохкар. Аз аьлар, вай цӀерхамаш ара хӀана йоах, киртал доахкаш ва. Даьра ца доахк, аьлар, ИбрахӀим дӀа ма ваьлла. Иштта хилар. А Ахьмад цу бус хьавена, машенаца хьавена. Массо а араваккхийта Ахьмад. Цига царна духьал хӀотта. Ин дара дитанир Ахьмад. Юха ший машен наха чу хӀоттаяь, дӀавахана линейни отделе болх беш ма варий Ахьмад. ДӀавахача юха цига хилар. Юха Ӏуйран Ахьмад хьаара а ваьнна, иштта бабий нах ухкаьрша хьатӀавеача, вайзанза ИбрахӀим, аьлар цига. Юха цига Ӏовеча Ахьмад дог кӀалда. Амани хьавала юха. Цига лучи ве хьавала верх. Чий вар, ваьга вар. Юхьмарчий иштта малх сун цӀена вар, маста ший лега яр кхийкаш. Гранат ала ма кхоссайий цо. Гранат ала кхоссана, шийца болчаьрга аьлар, хьадуьйцу мишта веза. Шийца болчаьрга, и дӀа лаьтташ боевикаш ба аьлар, царна тӀера хорам гой хьона, царна тӀера хӀамаш гой шун аьлар, боевикех тӀа вай дӀа ма дахийта. ДӀа а хӀоттий вайга царна тӀом байта вайга аьлар кӀаьнко. Аьлча мичара дӀатӀадаха деза аьлар, шайна дӀатӀадаха хьовса деза вай. Цхьаъ хьатӀаваха мегаргва аьлар ИбрахӀима, цхьаъ хьатӀаваха хьовса деза вай аьлар. Уж балха ший воша ӀотӀабаха. ӀотӀабахача, къанз ӀотӀайийтталва цар, бабаьхка, шоакха гранат ара кхоссана куьг болаш даздаьккха. Со цу бийсанна отпуска вар. ДӀа отпуска волаш, иштта къамаьлаш хезадар сона, дӀа ГОВД нападени хила еза из вожа. ТӀаккха отпуска волаш, сайран дӀа Карабулак-Юрта йистешта тхо вӀашагӀкхийтта тхо латташ, герз детта доладелар. ТӀаккха герз детта долаш, сразу Ибраш дагавера сона. Смена ва-кх из аьлар. Ну, Ибраш воацаш, кегий нах берригаш вӀаший чӀоагӀа барт ма барий. ТӀаккха со сразу машен тӀа хаьхка Ӏовена вар со. Поликлинике со Ӏокхаьчача, уже нах латтар, Ӏа ма гӀо герз детта. Всё равно со ӀотӀа а иккха машенаца, сона ГОВД детта моттар из. Со ГОВД ӀотӀакхаьчача, даггара дӀаюха герз детта. Милиционера цӀогӀа тӀера сога, Шамил, герз де. Я говорю, да, цу отпуск, хьахо вала яр сийна цӀий узала. Юха, хьаюха вирза поликлинике йолча хьаюха машен Ӏооттаяь. Цу дамажа юкъе, гаража юкъе со ОМОНе дӀачувахар. ТӀаккха ОМОНе дӀачу сразу, я говорю, Ибраш мича из хаьттар, уж выезде ба, аьлар. Ай, Дала ма хастам, уж выезде ба аьлар, вай цу хана ха мича ховр фуд мала. ТӀаккха уж выезде ба аьлча, сразу дежурке дӀачувоагӀа, сай бронежилет, герз-м хьаийца сай новкъосташца. Цига дегӀар тхо тӀаккха, где-то Ӏуйран 4 дола ха яр. Ганижев Рашид, Дала гешт долда цунна, из дӀавелар шу маш. Цо аьлар сога, Шамил, вале, аьлар, цу дежурке вай список хьажа, аьлар, вай выезде бахараш малаш ба, фуд мала. ТӀаккха цунна хӀама ца оалаш, сразу дӀаваха, список хьаийца, я говорю, Рашид, фу хилар цига аьлча. Лер уж дӀабайна ма яхий. Цига хьамийтта, кажется, цига хьалбаха. Массо а цу хана ха мича ховр мича, цхьан метте мара дац мотт. Цар фу даьд? ОМОНи, ГОВД, массанахьа нах орца арабовла боацаш, ани, массанахьа чуйиттар цар. Тхона укхаза мара еттац мотташ, тхо арабевллараш маьрша хӀама мотташ дар нон. Иштта хӀама нийсделар. ВаллахӀи, биллахӀи, во бийса хиннар бакъдар, чем. Йо, Ӏуйран уже сатесса, дӀадаьлча, уже сай герз-м Ӏоилла, со уже хьалвена. Тезет хьалвера, иштта дӀанийсделар. Вай мехка лаьттача хатараш дукхача ноаной бӀаргабелхабаьб хьамсара дезалхо къоаставеш. Дукха йижарий, вежарий бисаб воша воацаш. Дукхача дезалхойх бой баьб, лозаваьчох заӀапхо веш. Уж мо вай машаре дахар ловча байнача къонахий цӀераш вай дагалоаттаде декхар да. Кхы юха ма доагӀалда уж мо ирча денош. ГӀоза, беркате, маьрша вахар хилда вай. Байначарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба.